channel YouTube Aceh Explorer. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Wa qala al-Ala'u Ibni Ziyad, "Tamassaltu li ad-dunya wa 'alaiha min kulli zinatin. Faqultu, a'udzu billahi min syarriki." Meunyoe droe keuh, hai Ala, seunang beugeulindong lé Allah dari lôn, cara jih beunci keu dirham dan dinar, beubeunci keu péng. Meuhan, seulama mantong galak keu péng, nyan akan teugoda oleh dunia. Kiban, cocok meunan. Meupakri teuma meunyoe hana péng. Artinya diri péng nyan tanyoe bèk galak. Bèk galak li zatih, atau galak karena jih sebagai alat untuk pencapaian keinginan dunia. Meunyoe untuk kepentingan akhirat, nyan dudoe meuhajat keudroe gara-gara akhirat. Nyan tanyoe kon tautamakan laju ilèe. Pokok jih péng keuh. Saban tanyoe hana galak teutabloh lam leuhop. Na orientasi tanyoe nyoe hawa tabloh-bloh lam leuhop nyan. Hana, cuma karena peureulèe keu padé tabloh lam leuhop. Nyang droe jih hana galak tanyoe. Man meunyoe mantong galak, tanyoe tasadari, harôh tasadari peue, seulama mantong galak keu péng, mantong peuluang teugoda oleh dunia. Peue lôn ék teugoda ngon donya? Ka lheueh, brat hawa keu péng. Nyan meunyoe brat hawa, insya Allah akan brat teugoda. Keunyataan memang lagèe nyan. Nyoe ka geupeugah lé Ala, beutôi ngon hana beutôi, kalon keunyataan. Padum persen penyebab mita raseuki, mita péng, tanyoe jiôh ngon ibadah. Akui mantong. Jiôh pikeran ngon hal-hal keubaikan, jiôh fisik tanyoe dari teumpat-teumpat ibadah dan buet-buet ibadah. Oh, hana meupeubuet, hana lapangan keureuja. Jiôh kareuna bak pike-pike. Pike-pike keudroe teuh. Peutama pike nyoe pat tamita keureuja. Lôb keunoe, lôb keudeh. Ulôn usaha. Sehingga terlupakan amal kebaikan. Wa dzalika li anna dirham wa dinar humad dunya kullaha, idz yutawassalu bihima ila jami'i asnafiha. Dan bermula demikian, karena bahwa sungguh dirham dan dinar keduanya adalah dunia, tiap-tiapnya dunia, karena tersampaikan dengan keduanya dirham dan dinar kepada seluruh senef-senefnya dunia. Karena alat pencapaian dunia yang paling utama si péng. Na lampôh han teuntèe. Hana lampôh taneuk bloe peue laén, taneuk duka hana soe teuntèe tueng, ah. Han teuntèe soe na tueng. Tapeubloe han lagot pih meunyoe péng dum soe tueng. Dumpeue lagot langsong lam minét laju trok heuet. Jadi, ngon jih alat pencapaian dunia. Dalam segala bentuk dunia tercapai dengan uang. Meunyoe ék hana cinta keu péng, nyan laén ka bèrèh. Nyan jih nyang paleng brat. Karena jih paleng utama. Karena bak jih dumpeue na. Faman sabara anhuma, sabara anid dunya. Soe nyang sabar daripada keduanya, sabar daripada dunia. Meunyoe ék saba hana péng, nyan ka ék. Nyan gampang, hana donya gampang. Hana péng, hana susah. Ci uji lé. Ék theun hana péng. Nyoe ka ék, nyan ka bèrèh. Meunyoe ék hana, adak na nyan hana that bahaya lé. Ka pasti geutanyoe keu lé peuncinta dunia. Péng nyan hana bahaya apabila hana cinta. Hana meusangkot that ngon peurasaan. Sabab tanyoe nyang reuloh watèe meusangkot ngon peurasaan, mandum buet nyang reuloh meunyoe nyangkot ngon peurasaan teuh. Rumoh teututong hana peue-peue meunyoe hana tutong peurasaan. Hana peue-peue. Jeuet keu susah, tapi hana peue-peue masalah teuh bah. Selama hana mempengaruhi perasaan. Tapi maka mengganggu perasaan, membuat tuwoe keu akhirat, cinta keu dunia. Nyan sebenarnya nyang rusak. Ada kheun benci, benci keu dirham dan dinar. Benci nyan pat iduek? Bak até. Cinta bak até cit. Wa fi dzalika qila. Dan pada demikian dikatakan, "Inni wajadtu fala tazunnu ghairahu anna tawarru'a inda hadzad dirhami. Fa idza qadartu alaihi tsumma taraktuhu fa'lam bi anna tuqaka taqwal muslimi." Bah sungguh aku dapati, maka jangan engkau sangka, hai mereka itu, akan selainnya. Bah sungguh tawarru' di sisi ini dirham. Maka apabila kuasa aku atasnya, kemudian aku tinggal akannya, maka ketahui olehmu, bi anna tuqaka taqwal muslimi, deungon bah sungguh takwa kamu itu takwa orang Islam. Meunyoe tadapati péng, bahwa bék tasangka nyang seulaén péng nyan hana war'a. Artinya war'a jih nyang iti geuneuk peugah teujadi juga bak ureuëng nyang hana péng. Walaupun gata ka tadapati péng, nyan bék tasangka bahwa hana péng nyan hana gét. Anna tawarru' inda hadzi dirham. Peuwar'a droe di sisi ini dirham. Meunyoe lôn kuasa di ateueh jih, keumudian lôn tinggai, maka beutateupeue bah sungguh takwa kamu itu takwa muslim. Nyan bahasa syi'er. Di bahasa syi'er geukoh-koh keudroe geuh. Peugah peue? Meuseu ka sanggob na péng, keumudian tatinggai. Nyan meunandakan bahwa peue? Takwa leubeh peunteng daripada péng. Hai na ureuëng meunoe, phon teungoh le péng, mita péng keudroe, dudoe ka geukeubah. Pakon geukeubah? Karena seulamat nyan tuqaka maksud jih nyan seulamat gata bak takwa, takwa ureuëng Islam. Baru geutanyoe seulamat apabila geutanyoe tatakwa lagée takwa nyang geupeurintahkan lam Islam. Jadi peue tatanyong, phon lôn ka ék lôn mita péng, na péng. Takeureuja pih na, tamita péng, teumpat mita péng pih na, tapi lôn tinggai. Nyan bék tapike bangai. Karena nyang ubé buet nyang seulamat adalah bak keutakwaan. Peue peugah lôn, lôn rumpok péng. Inni wajadtu. Lôn dapati. Cuma bék tasangka bahwa bak hana péng nyan hana gét. Gét cit. Bék sang-sang ban ka hana péng nyan ka seupôt donya nyoe. Hana makna sapeue lé. Sabab war'a sangat berkaitan ngon péng. Apabila lé geutanyoe mantong cinta that keu péng, nyan han akan war'a. Wa fi dzalika qila aidan, dan pada demikian dikatakan pula, "La yaghurrannaka minal mar'i qamisu raq'ihi, au izarun fauqa azmis saqi minhu rif'uhu, au jabinun laha fihi athrun qad khala'ahu. Arihid dirhama tu'rafu hubbuhu au war'uhu." Dan pada demikian dikatakan pula, jangan menipu akan kamu daripada manusia oleh pakaian robek-robeknya, atau selendang di atas tulang betis daripadanya terangkatnya, atau talak yang lahir padanya oleh bekasan, yang sungguh mencabut ia akannya bekasan. Nampakkan akannya akan dirham, engkau kenal akan cintanya atau war'anya. Ha, dua syi'er peugah, bék teutipu gata dak takalon peunampilan ureuëng. Bajée brok, beukah-beukah, meuteumé zahid gitu ya. Ha? Óh lheueh nyan, jakrong, pakaian izar, izar ureuëng saleh. Deuh teumé keudeh. Hai bak beutéh iduek bak teungoh. Nyan bék tacok keusimpulan gét ilée. Bék hinan tauku ureuëng hebat. Atau, ya, bak talak ka deuh, deuh tanda-tanda ureuëng ibadat. Tapi ci peuleumah péng lé. Ya, meunyoe brat hawa keu péng atau war'a. Saban teuh bak péng ka beda jih. Teuuko jih ci lé, kiban. Ha, banda peuleumah péng nyan langsong ayo. He, mubah ayo. Sangat meupeungaruh. Leubeh hai peunyair. Kiban hi. Bak peunampilan laén nyan gohlom. Saban rot nan ka haid deuh. Wa yurwa an Musallamah bin Abdul Malik annahu dakhala ala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah inda mautih. Faqal, "Ya Amiral Mukminin, sana'ta sani'an lam yasna'hu ahadun qablak. Tarakta waladaka laisa lahum dirhamun wala dinar. Wa kana lahu 13 minal walad." Faqala Umar, "Aq'iduni." Faqa'aduhu. Faqala, "Amma qauluka lam ada' lahum dinaran wala dirhaman, fa inni lam amna'hum haqqan lahum, wa lam a'tihim haqqan li ghairihim. Wa innama waladi ahadur rajulaini, imma muti'un lillah, fallahu kafihi, wallahu yatawalla salihin, wa imma 'asin lillah, fala ubali ala ma waqa'a." Diriwayatkan daripada Musallamah bin Abdul Malik, bahwa sungguhnya Musallamah masuk ia di ateueh Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ketika matinya. Jadi Musallamah bin Abdul Malik. Abdul Malik nyan raja cit. Salamah nyoe ulama kan. Abdul Malik bin Marwan, turunan raja, tabi-tabi raja geuh. Jadi geujak bak Umar bin Abdul Aziz watée geuhnyan sakét keuneuk meuninggal. Geujak bak Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz kan terkenal raja yang paling zahid. Hana sapeue na. Hai ukoran hana sapeue na, aneuëk geuh mantong hana ngon geubloe bajée uroe raya. Hana geubloe teuh, keu hana ngon geubloe teuh. Hai raja pun hana ngon geubloe. Arti jih hana harta yang layak untuk geubloe bajée aneuëk raya. Sayang-sayang geuh keu aneuëk. Harta jih harta rakyat tu. Terima harta rakyat. Droe geuh hana. Tigam lam kawan ureuëng laén, meu'en-meu'en. Nyang paleng brok bajée keu aneuëk geuh nyan. Aneuëk rakyat leubeh gét bajée ketimbang ngon aneuëk Umar bin Abdul Aziz. Nyang ukoran ju, ukoran hana sapeue na. Kon hana harta baca rot keunan, harta rakyat keu rakyat, harta untuk kepentingan agama, keudeh bagi-bagi. Nyoe ukoran zahid Umar bin Abdul Aziz. Pai geuh aneuëk raja, keturunan raja. Watée muda gohlom jeuet keu raja nyan, leubeh le péng geuh. Peunampilan geuh leubeh gét. Bajée meuhai mantong geupandang murah. Mantre that meuet bajée nyoe. Hampai sagai. Nyan bajée ka gét, ija bajée. Tapi watée ka jeuet keu raja, bajée nyang kureueng, ka anggab umat nyoe ka gét that. Dib nan zuhud geuh nyan. Sehingga watée geukalon aneuëk geuh hana pakaian, brok pakaian, weueh geuh cit. Geuh aneuëk, "Neuk, ayah hana ngon meubloe bajée keu kah uroe raya, paki neuk, hana peue-peue ayah. Nyang penting lôn na bajée singoh watée uroe akhirat lam syeuruga." Nyan jaweueb nyan aneuëk. Eh? Nyan aneuëk Umar bin Abdul Aziz. Jadi, watée menjelang keu meuninggai geuh, hai jangankan raja, ureuëng biasa hana meunan. Padahai droeneuh sidroe raja. Dia sikap droeneuh hana pernah na ibeun sikap lé ureuëng laén. Luar biasa aju. Masa sidroe raja zahid, hana udeb glamor, hana udeb tenggelam lam nikmat. Sapeue neutan? "Tarakta waladaka laisa lahum dirhamun wala dinarun." Engkau tinggalkan akan anakmu, tiada bagi mereka itu dirham dan tiada dinar. Ha, hana sapeue pih neukeubah keu aneuëk neuh. Pakon meunan? Ha, geuprotes, geutanyong. Mungken geukritik lé Salamah bin Abdul Malik. "Wa kana lahu 13 minal walad." Dan ada baginya 13 daripada anak. Padahai 13 droe aneuëk geuh, meusapeue neukeubah. Ha, ban. Pakon meunan? Faqala Umar. Maka berkatalah Umar. Ha, kheun Umar. Deungon lam tika éh, keuneuk meuninggai. "Aq'iduni," dudukkan akan aku. Bukan ka peuduek lôn lé. Neubeudôh lé dua. Nyoe ka lôn peugah haba. Nyoe peunteng peugah. Peue ka neutanyong? Oh, duek lé. Peuduek lôn, fa aq'aduhu, maka mendudukkan mereka itu akannya. Mat ramé-ramé peuduek gobnyan teungoh sakét, menjelang meninggai. Faqal, maka berkata ia, "Amma qauluka lam ada' lahum dinaran wala dirhaman, fa inni lam amna'uhum haqqan lahum, wa lam a'tihim haqqan li ghairihim." Adapun kheun gata nyang tidak ulôn simpan bagi mereka itu akan dinar dan tidak dirham, maka bah sungguh lôn tidak ulôn teugah akan mereka itu akan hak bagi mereka itu, dan tidak aku beri akan mereka itu akan hak bagi lain mereka itu. Nyan bak na peugah keu lôn droeneuh, lôn hana lôn keubah sapeue keu awaknyan. Nyoe lôn neuk jaweueb. Ubena hak aneuëk lôn, lôn laksanakan. Nyang geupeurintahkan lam agama, lôn laksanakan. Peue nyang geuyue lam agama? Peurtama, yue iman keu jih, beuna iman, beuna iéleumé. Peue nyang geupeurintah lam agama? Oh, geupeurintah untuk bi nafakah. Ka geubi nafakah untuk keubutuhan jih. Peue nyang wajéb agama ka geulaksanakan. Kon masalah keinginan donya jih nyoe. Peue nyang geupeurintah lé Allah ka lôn laksanakan. Dan hana lôn teugah nyan, hana lôn teuntôt. Peue mantong keuwajéban lôn ateueh jih nyan lôn laksanakan nyang neupeuwajéb lé Allah untuk hak jih. Dan ata hak gob hana lôn jok keu jih. Bak lôn memang lôn raja. Harta gob nyan hana lôn jok keu jih. Ata hak rakyat, hak umat, han lôn jok keu aneuëk. Ka memang hak ureuëng laén. Peue pasai lôn keubah, lôn acok ata kon hak lôn keubah keu aneuëk? Meunan ubena hak nyang wajéb lôn ka lôn laksanakan. Cuma lôn nak keubah ata hareuem keu aneuëk nyan hai lôn. Nyan ata hak gob, kon hak aneuëk lôn. Nyan geupeugah lé Umar bin Abdul Aziz. Man pakriban aneuëk geuh na 13 boh? Wa innama waladi ahadur rajulaini. Dan hanya saja anakku salah satu daripada dua orang. Aneuëk lôn na dua macam. Keu inong agam siji, akai na dua macam. Teuh dua macam. Imma muti'un lillah, fallahu kafihi, wallahu yatawalla shalihin. Adakala jih ureuëng nyang taat bagi Allah, maka Allah akan memadai akannya. Geutanggong lé Allah meunyoe jih taat. Dunia akhirat geutanggong. Wallahu yatawalla shalihin. Allah yang mengurus ureuëng nyang saleh. Geulindong lé Allah meunyoe jih taat keu Allah. Wa imma asil lillah, adakala jih maksiat bagi Allah, fala ubali ala ma waqa'a, maka tidak aku peduli di ateueh barang terjadi ia. Meunyoe jih maksiat keu Allah, bah beukeumah inan. Urusan ngon lôn, si kai maksiat keu Allah, nyan ha, meunan ha, jeuet keu pikiran lôn. Kai maksiat keu Allah. Oh, meuilanya paki, bah beukeumah. Meudroe ilanya droe keudroe. Droe hana ipike peuseulamat droe, peue urosan tapike tanyoe. Meunyoe taat keu Allah, nyan ka geuroh lé Allah. Peue pike nyoe, peue pajoh, peue nyoe, peue jéh. Ya meunan. Ya, bereh urosan keu ya. Langsung bereh. Ya teungoh sakét jaweueb. Payah peuduek, payah jak tanyong bak gak protes nyan hana keubah sapeue keu aneuëk pakri nyoe pakri jéh. Oh, peuduek ilée. Nyoe ka kutem, ka kuduek. Selesai masalah. Nyan lé pakriban ureuëng nyan mungkin mandum nyang duek inan keuneuk teuha. Abang. Ya, ya, protes. Tak beurasa bagi jaweueb. Nyoe keubah harta, seumayang tan. Di ibadat hana. Icok hartanya hana ipakée bak manfaat. Keu ureuëng chik tuwoi. Mampu sampai bak tapike keu jih nyang tanyoe reuloh akhirat droe teuh. Nyan ban. Waruwiya, diriwayatkan, anna Muhammad bin Ka'ab Al-Qarazi asaba malan katsiran. Diriwayatkan bahwa sungguh Muhammad bin Ka'ab Al-Qarazi mendapati ia akan harta yang banyak. Ha, Muhammad bin Nyang kareuna le that hareuta. "Lau adakhartahu liwaladika min ba'dika." Seandainya engkau simpan akannya harta bagi anakmu daripada sesudahmu. Ha, nyan harta nyan bèk neupeuhabéh, neukeubah beutinggai keu aneuk. Bèk hana muphom pajoh pih. Padub nyan neukeubah harta nyan keu aneuk bèk neupeuhabéh. Ha, keu ureueng bagèe nyan. Qala, berkata ia, "La." Hana jak ngon. Aku keubah. "Walakinni adkhiruhu li nafsi inda rabbi, wa udkhiru rabbi li waladi." Ya. Dan tetapi aku, aku simpan akannya harta bagi diriku di sisi Tuhanku, dan aku simpan akan Tuhanku bagi anakku. Ah, ya, ya, ya. Cara. Tanyoe payah lagèe nyan cit. Ilôn meunoe, kan hana lôn pike keu aneuk. Ilôn nyoe harta lôn, lôn keubah bak Allah. Lôn infak bak jalan keubaikan, geukirém bak Allah, ikhlas, geubeujeuet keu amal keubaikan, geukeubah di sisi Allah, supaya kekal. Untuk aneuk lôn, lôn keubah Tuhan. Na kan? Na Allah. Harta lôn, lôn keubah keudeh bak Allah. Aneuk titip bak Allah. Kan cukôp nyaman meunan. Ya? Hai nyoe meunan. Meunyoe geutanyoe kriet, hana tainfak bak jalan keubaikan, nyan dak harta takeubah nyan abéh mandum. Teungoh meuteng paneng cit. Peue hantom kalon. Aneuk ureueng nyang paleng kaya menjadi paleng gasien. Aneuk ureueng nyang le harta, dudoe harta nyan hana bermanfaat. Abéh gleh mandum dudoe. Bahkan Allah gampang neucok harta nyan. Allah gampang hana membuat manfaat harta nyan. Wah, deuh takalon dum keujadian. Geuyue meuseudeukah, geuyue infak. Ngon nyan nyang beureukat. Karena nyang penting beureukat. Kon jak tapike, geutanyoe pike keujadian deuh. Keu nyoe le takeubah. Bahagia aneuk. Pane bahagia. 24 jeuem pake adu-adu. Pakon le keu jih, pakon niet keu lôn, pakon sadib ngon jih meudeh kon beuleu keu lôn. Anjeuk kureueng. Peue lom le takeubah harta kombinasi ngon jahé. Akai brok harta le. Nyan cit ujong teumpat meupake adoe ngon aduen. Menderita udeb weh. Deh u peungadilan gadoh meurumpok sabe adoe ngon aduen deh. Ya peutupa harta. Kai teubiji deh meusapat. Wai ibadat, meudoa keu ureueng chik. Nyang meunan. Nyang keupat meunan, selesai masalah meunyoe lagèe nyoe. Nyang neukeubah keuneuk hana tajang ku. Hei, keubah bak Tuhan lôn mantong. Ma aneuk lôn seurah bak Allah. Ma meunyoe jih gèt ngon Allah, nyan geuroh lé Allah. Ma meunyoe hana gèt, peurusahaan meunan keudeh, meukeumai. Nyang buet jih ka hamba Allah. Makhluk Allah, maka na lahé bak ureueng chik, geukheun aneuk ureueng chik. Ibai, ibai, tanyoe beuseubeuna cocok. Hah? Cocok beusempurna maksud jih. Beutôi-beutôi tainfak bak jalan Allah. Beutôi-beutôi taarahkan taat kepada Allah. Nyan seubeuna jih keupedulian. Karena ubé buet, apabila jih gèt ngon Allah, Allah akan geulindungi. Nyaman donya akhirat. Diriwayatkan bahwa sungguh seorang laki-laki berkata ia bagi Ubay Abdi Rabah. Sidroe ureueng geupeugah bak Ubay Abdi Rabah. Peue geukheun lé ureueng nyan bak Ubay, "Ya akhi, wahai saudaraku, jangan engkau pergi dengan kejahatan dan engkau tinggalkan anakmu dengan kebaikan." Ya, jadi geuh ureueng jai that harta. Hai Ubay Abdi Rabah, bèk droe neujak lam keujahatan. Neukeubah aneuk lam keubaikan. Artinya neuwoe keudeh u akhirat dan sapeue na droe na theun deurita untuk neupeuseunang aneuk neuh inoe donya. Ya, geukheun bak gobnyan. Tatamong tanyoe lam neuraka demi mangat seunang aneuk inoe do. Bèk meunan cara. Fa akhraja Abu Abdi Rabah min malihi mi'ata alfi dirhamin. Maka geuinfak lé Abu Abdi Rabah daripada hartanya 100.000 dirham. Lheueh nyan geucok 100.000 dirham geujak meuinfak aju. Ya geuh. Eh? Bèk gara-gara aneuk Hancur. "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Wa qala Yahya bin Muaz, dan berkatalah Yahya bin Muaz, "Musibatani lam yasma' al-awwalun wal akhirun bimislihima lil abdi fi malihi inda mautihi." Wa qila, "Wa ma huma?" Qala, "Yu'khadhu minhu kulluhu wa yus'alu anhu kulluhu." Dan berkatalah Yahya bin Muaz, "Dua musibah yang tidak pernah didengarkan oleh orang-orang yang awal-awal dan yang akhir-akhir. Dengan misil keduanya, bagi hamba pada hartanya ketika matinya." Hana musibah lam donya nyang pernah terjadi, nyang pernah tadeungoe na terjadi bak ureuëng-ureuëng bak jameun-jameun sampoe bak dudoe-dudoe. Nyang dua boh musibah nyan terjadi watée maté sidroe-droe ureuëng. Nyan terjadi dalam generasi apapun. Na dua boh musibah paleng rayeuk. Toh dua boh musibah nyan? Geutanyong lé ureuëng, "Wa ma huma?" Hai peue atra keduanya? Nyang geutanyong lé sahabat bak Yahya bin Muaz. Peue keduanya? Diambil daripadanya semuanya, dipertanyakan daripadanya semuanya. Geucok harta bandum-bandum, tapi tanggong jaweueb ata nyang ka geucok nyan. Harta hana lé, tanggong jaweueb tinggai. Watée maté, ubena harta, keu gadôh mandum. Trok uroe akhirat, nyang salah bak ta-useuha meudosa tanggong jaweueb. Salah paké bak teumpat dosa tanggong jaweueb. Han ék tanggong jaweueb, seksa lam neuraka. Harta ka abéh, dosa tinggai. Han musibah. Harta hana lé, peunjara tamong, peunjara meudéh seumur udeb jeuet. Nyoe idéh lam neuraka peunjara. Man kok musibah kan? Pakon tamong neuraka? Gara-gara meudosa. Pakon meudosa? Bak proses mita harta. Mahokah harta nyan? Ka jameun ngon meuho jameun idéh. Mana rugoe? Paih raya musibah. Harta geucok mandum, huköm berjalan lagée biasa. Leupah raya musibah. Pendek banyak ka deungoe na KPK lawét nyoe. Cok harta, deungon lam penjara. Tai cok mandum, penjara tamong. Jameun hana meunan. Peugah lé Yahya, peugah hantom tadeungoe awai. Tapi nyang brat lom akhirat. Hai inoe hék deh, macam kezaliman talakukan, macam dosa talakukan hanya untuk menghasilkan harta. Tahalalkan segala cara. Dudoe harta nyan habéh, han habéh watée udeb, habéh ngon maté, dosa permanen. Jeuet payah selesaikan laju beubagaih sigohlom maté teuh. Memang brat that donya nyan. Péng donya nyan kok brat. Ha, tapeuseulamat droe teuh. Teungoh-teungoh tabeuet teuh tahe-tahe. Péng na donya na ulée dan na bereh. Eh? Pakon masalah na donya ai rokok na bereh. Karena sadar geuh, na keusadaran. Hana teugoda, mampu geuhindari hal-hal nyang jeuet keu musibah akhirat. Karena fokus sagai, orientasi udeb beujeulaih. Geutanyoe jak lam rantô, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiris sabil." Jadi, udeb lam donya nyoe beudeuh nyoe peurantauan. Beuteurasa. Barô teurasa peue? Harus tagambarkan keuhidupan nyoe sampoe akhirat. Nyan beumeugamba. Bék meugamba keuhidupan donya. Tanyoe nyang beuleunggu gambaran tanyoe keuhidupan. Nyoe keu, nyoe keu lheueh nyoe kiban. Ukeue lheueh nyoe lam udeb nyoe. Nyak keu éh nan meubeuleunggu pikeran teuh. Pakri nyoe teungoh taudeb, tawoe gampông. Nyak éh nan, éh nan sagai pikeran. Padahai kon, tanyoe harus talengkapi pikeran bahwa perjalanan tanyoe mantong panjang. Dunia nyoe sementara. Cuman nyoe geutanyoe laloe, kuto pikeran teuh. Ngon tanyoe soe, tapeugah haba ngon soe, tabahas peue, takalon peue, tadeungoe peue. Nyan keuh nyang mubuat kuto pikeran teuh, nyang jeuet keu han ék. Tanpa terasa nyan beurubah pikeran tanyoe, beurubah peurasaan tanyoe. Ci duek inoe keudroe lam dayah fokus peusiji. Fokus hal-hal yang baik-baik dalam jangka waktu. Beurubah jiwa tanyoe. Ci teubiet u luwa, jak-jak. Ci peunyum-peunyum, kuto lom. Kan? Cuman jak uroe nyoe, hana meucéh jak fisik. Interaksi pun lom na alat. Nyan membuat kuto pikeran tanyoe hana terasa. Sikrek tutoe tanpa terasa ka mempengaruhi jiwa tanyoe. Sipeue nyang takalon tanpa terasa ka rusak ulée tanyoe, ka beurubah seumangat teuh. Tiba-tiba padam seumangat, hana tatukon. Teungoh na seumangat tabeuet-beuet, reudum padam. Hana tatujan pajan leuen. Padahai bak tapeugah-peugah haba ngon-ngon, bak takalon-kalon sesuatu. Karena sesuatu yang bertentangan dengan kebaikan-kebaikan yang sedang tajalani. Harus taakui, ya. Maka peureulée geuyue uzlah, geuisolasi diri. Uroe nyoe cukup sulit taisolasi diri. Karena untuk mengisolasi diri, han berhasil dengan isolasi fisik tok. Meunyoe jameun watée tapinah fisik tajak lauteun putôh hubungan. Uroe nyoe asai na sinyal hantom putôh hubungan. Kiban isolasi diri, ya. Ya. Tanyoe akui mantong lah. Hai istiqamah nyan karena persoalan kehidupan dunia, taakui mantong, bék tabela-bela. Peurasa lam até droe mantong. Pajan baru dunia nyoe hana mempengaruhi tanyoe apabila tanyoe hana cinta dunia, hana beupeue cinta akhirat. Maka meunyoe ureuëng jameun nyang meuagama keunoe soe, meunyoe tadeungoe lam sejarah si pedagang-pedagang kan. Pedagang nyoe keu ureuëng mita harta. Tapi gobnyan kon cinta harta, cinta agama. Dagang hanya modal untuk geumé agama. Hana payah geuyue kirém péng idéh Arab keunoe bak geumé agama keunoe. Ngon keumampuan dagang nyang geudagang, lewat dagang berinteraksi ngon manusia, di saat interaksi dagang menjadi interaksi perjuangan geumé agama. Hana peue-peue lé ureuëng nyan. Dia hana hancur ngon dagang, até geupike keu dagang tuwoe keu agama, hana. Ngon dagang nyan keu agama. Sehingga generasi awal nyang mé agama mantong donya, ureuëng dagang. Karena pedagang nyoe ureuëng nyang pengembara. Meunyoe pane mungken ureuëng ya geumeulangue, ya keu laôt nyang mé agama. Baru ilingkeue agama apabila agama nyan bak ureuëng beurani lingkeue laôt. Hah? Ha, bak ureuëng kuat-kuat.